la flevi la kpakple mɔkɔkɔe la ƒe ŋkɔme. Míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe amenuvenu kple Mawu ƒe lɔlɔ̃ kpakple mɔkɔkɔe la ƒe ƒomedodo nenɔ anyi kple mi katã. Lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, egbea míele toma gake kɔkɔe ƒe azã ɖum, eya me ye ha tsɔ le míaƒe ŋkume ɖom ɖi kanye sia abe kpɔɖeŋu ene. Míawɔ misa sia ɖe fada nusrɔ̃ƒe yi ke ne le Kara tsitsawo ta be mía nɔviwo ne le afi ma woate ŋu alɔ̃ atsɔ wo ɖokuiwo ade Mawu ƒe nya me, aɖu tsi ne Mawu me ƒe nuwo. Míagawɔ misa sia ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe susuwo ta. Nɔviwo, mina míade ŋgble adze si míaƒe nu vɔ̃wo ale be míadze na ame makɔnu kɔkɔe wɔwɔ. Meʋuo me na Mawu Ŋusẽkatãtɔ. Mawu Ŋusẽkatãtɔ la nekpɔ nublanui netsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí eye wòakplɔ mí ayi ɖe agbe mavɔ la me. Aƒetɔ kpɔ nublanui na mí. Kristo kpɔ nublanui na mí. Aƒetɔ kpɔ nublanui na mí. Mina míado gbe ɖa. Mawu, wò ame si wɔe be to makɔkɔe tso akino nanye kpɔɖeŋu vavã, to ale si wòdi agbe kɔkɔe nɔnɔ kple ale si wolɔ̃ Mawu me nya me la, na be míase eƒe nufiafiawo gɔme eye míadze eƒe kpɔɖeŋuwo yome to viwo Yesu Kristo míaƒe tɔ la me, eya ame si le agbe hele fia ɖum kple tɔ la kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe la tso mavɔ heyi mavɔ. Eye wotsɔ Amonviwo heɖe to ɖe Raba. Ke David tsi Yerusalem le ɣetrɔ me. Esi David fɔ tɔ eƒe aba dzi le tsa ɖim le fiaxɔ tame la, ele xɔa tame kpɔ nyɔnu aɖe le tsi lem. Nyɔnu la dze tugbe ŋutɔ. Tete David dɔ woyi ɖabia nyɔnu la gɔme se, eye wogblɔ bena eya nye Eliam ƒe vinyɔnu Batseba, Uria Hititɔ la srɔ̃. Eye David dɔ ame woyi ɖakplɔe vɛ, eye esi wòva egbɔ la, ede asi eŋu. Esi nyɔnu la kpala aɖinu la le eɖokui ŋu vɔ la, etrɔ yi eƒe me, eye nyɔnu la fɔ fu, eye wòdɔ woyi ɖagblɔ na David bena mefɔ fu. Tete David dɔ ame ɖo ɖe Yoab bena ɖo Uria Hititɔ la ɖe me, eye Yoab dɔ Uria ɖe David. Eye esi Uria va egbɔ la, David bie bena Yoab dɔa, aʋakɔ la dɔa, aleke aba la le edzi yiyim. David gagblɔ na Uria bena
yi aƒewò me ne nàklɔ afɔ. Tete Uria do le fia la ƒe me eye fia ƒe nunana dze eyome. Ke Uria tsi eƒe aƒetɔ ƒe dɔlawo katã gbɔ dɔm le fia ƒe agbo nu eye meyi eƒe me o. Eye wova gblɔ nya na David bena Uria meyi eƒe me o. Eye David kee wòva ɖu nu le egbɔ eye wòna ahe wònu nu. Le fie la, edo yi ɖamlɔ eƒe aba dzi le eƒe aƒetɔ ƒe dɔlawo gbɔ, ke meyi eƒe me o. Esi ŋu ke la, David ŋlɔ agbalẽ de Uria si ɖo ɖe Yoab. Ale woŋlɔ ɖe agbalẽa me nye si: miɖe Uria ɖo ŋgɔ afi si aba la ŋusẽ le, eye miɖe megbe le eŋu ne wòatsi aba. Eye wòva me esi Yoab ɖe to ɖe dua la, eɖe Uria ɖo afi si wònya be enye kalẽtɔwo ƒe akpadzi. Tete duametɔwo do va wɔ aʋa kple Yoab, eye amewo tsi le aʋakɔ si nye David ƒe dɔlawo dome, eye Uria Hititɔ la hã ku. Aƒetɔ la ƒe nyae aƒe na Mawu. Ve míeŋu Aƒetɔ elabena míewɔ nu vɔ̃. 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 Mawu ve nye le wo dɔmenyɔ la nu, eye le wo nublanuikpɔkpɔ sɔgbɔ la nu, tutu nye dzidadawo ɖa. Le dzi nam keŋkeŋ to nye vodada me, eye nàklɔ ŋunye to nye nu vɔ̃ me. Ve míeŋu Aƒetɔ elabena míewɔ nu vɔ̃. Elabena nye dzidadawo la me dzesiwo, eye nye nu vɔ̃ le ŋkunye me ɖaa. O ɖeka ɖeɖe ti ko mewɔ nu vɔ̃ ɖo, eye nu si nye vɔ̃ le ŋkume la mewɔ. Ve nu mi Aƒetɔ elabena míewɔ nu vɔ̃. Ne tɔ nadzɔ le wo nuƒoƒo me, eye nuwo nadza le wo ʋɔnudɔdrɔ̃ me. Kpɔ ɖa, vodada mewo dzim ɖo, eye nu vɔ̃ me nɔ nye fɔ nye fu ɖo. Ve míeŋu Aƒetɔ elabena míewɔ nu vɔ̃. Na mase dzidzɔ kple aseyesotso, ne nye ƒu siwo ŋeŋe la nagbẽ kple dzidzɔ. Ɣlawo mo ɖe nu vɔ̃ nyewo, eye tutu nye vodadawo katã ɖaa. Ve míeŋu Aƒetɔ elabena míewɔ nu vɔ̃. Ayotsotso. Yayratɔe nenye Mawu míatɔ, xexe blibo la ƒe Aƒetɔ, wò ame si ɖe fiaɖuƒe ƒe amemawo fia ɖevi suewo.
Aƒetɔ la nenɔ kple mi. Dzroɖo nyui kɔkɔe abe ale si Marko ŋlɔ la ene. Yesu nɔ lo dom na ameha la bena mawufiaɖuƒe la le ale. Ele abe ale si ame tua nuku dea anyigba tume ene. Edoa alɔ̃ eye wòxɔna zã kple keli eye nuku la miena, tina ale bena eya ŋutɔ menyanɛ o. Anyigba la na nuku wɔna le eɖokui si gbã, ewɔa toŋgba, ekema liŋɔ. Emegbe la, kutsetse blibo la nɔa liŋɔ la me. Ke ne kutsetse la ɖi, enumake edoa nuŋehɛ ɖa, elabena nuŋeyi la ɖo. Eye wògblɔ bena, nu ka nu míatsɔ mawufiaɖuƒe la ɖoe mahã? Alo lo ka woado le eŋuti mahã? Ele abe logoku ene. Esi ne woƒe ɖe anyigba me la, ele sue wu atiku siwo katã le anyigba dzi. Ne woƒe la, emiena, eye wòva lolona wu abɔmetiwo katã, eye woɖea alɔgãwo nenem bena dziƒoxeviwo ate ŋu adze ɖe eƒe vɔvɔli me. Yesu gblɔ nya fiawo le lododo sia ƒomevi geɖewo me, abe ale si wòanya se na wo ene, eye ne menye lododo me o la, meƒoa nu na wo o, ke ne ya kple eƒe nusrɔ̃lawo ɖeɖe li la, eɖea nu katã gɔme fia wo. Aƒetɔ la ƒe nyae. Bien-aimé de Dieu, loué soit Jésus-Christ. Les paroles de Jésus dans l'évangile que nous venons d'entendre nous donnent à croire que les semences du royaume sont petites, mais elles peuvent bouleverser toute notre vie. Jésus ne veut pas évidemment nous donner un cours d'agriculture, mais il désire donner par les connaissances de la croissance des différentes semences pour nous montrer que le royaume de Dieu est une réalité vivante, remplie de force et d'un dynamisme extraordinaire qui peut bouleverser notre vie. Jésus annonce aujourd'hui, à travers cette parabole de la semence de moutarde, que nous sommes tous appelés à devenir des signes ou des semences du royaume de l'amour de Dieu. Pour cela, nous n'avons pas besoin de posséder de très grands talents ou d'avoir une grande force intellectuelle ou physique, car nous pouvons devenir des semences du royaume de Dieu, alors même que nous sommes dans une situation de grande pauvreté et de fragilité extrême. Pour arriver à cette transformation du royaume de Dieu, nous passerons par 3 conditions. Pour que la semence de l'amour et de la vie de Dieu puisse nous transformer de manière merveilleuse, il est nécessaire de respecter tout d'abord, d'accueillir la parole de Dieu, pas seulement avec notre tête, mais avec notre cœur dans la foi. Ainsi, la semence de blé pourra produire du fruit à la condition qu'elle soit ensevelie dans la terre. De la même manière, nous pourrons voir la gloire de Dieu si nous laissons la parole de Dieu entrer profondément dans notre cœur par la foi. Deuxièmement, il faut aussi mettre en pratique les règles de croissance de la vie spirituelle, c'est-à-dire arroser régulièrement les semences du royaume de Dieu avec la prière, exposer les pousses du royaume à la lumière du soleil de Jésus Eucharistie, dans la communion, à la messe ou dans l'adoration eucharistique. Enlever les mauvaises herbes
qui poussent autour de la semence du royaume par la confession régulière et fréquente de nos péchés. Mettre un tuteur sur la plante afin d'éviter qu'elle ne se rompe. Spirituellement, il est nécessaire d'avoir un accompagnateur spirituel afin d'éviter de nous laisser briser par les tromperies du diable. Mettre de l'engrais pour enrichir notre esprit et notre cœur par la lecture de la Bible. Et enfin, il est nécessaire de ne pas vivre seul dans notre coin, car un chrétien isolé est un chrétien en danger. Aussi, faut-il faire partie d'un groupe, d'une association, d'un mouvement dans laquelle nous développerons des amitiés spirituelles et où nous pourrons partager fraternellement nos expériences de vie chrétienne. L'onotɔ le Kristo me no kafu Yesu Kristo. Miedɔ nyuia, míawo hã míefɔ nyuie míeda akpe na Aƒetɔ la. Evangelium mi se fifia, menyi be míaƒetɔ Yesu Kristo afia mí ale míawɔ anyigba ŋuti dɔ ɖo, be lafia mí ale ye míada gbe ɖo vua. Edi be alo etsɔ va yia, ale ye wòtsɔ aƒeme ƒe nuwo fia mí enu, na mí kpɔ ɖe nu ale ye míanɔ le xexea mea. Egbea, egatsɔ nuku ƒe le dodo ma hã ɖo míaƒe ŋkɔ, ne yeate ma tsɔ fia mí naɖe. Ne míedzi be míaƒe kristotɔ ƒe agbe ne wòate ku, ne míedzi be Mawu ƒe fiaɖuƒe ne wòava míaƒe agbe me, eye wòatrɔ míaƒe agbe bliboa katã, ele be enu etɔ̃ ne wòanɔ míaƒe agbe me. Gbãe nye be mímase Mawu ƒe nya ɖeɖe kple míaƒe ta ɖeɖe ko o. Vɔ le na mí be míaʋu míaƒe dzi ne wòage ɖe míaƒe dzi me kple lɔlɔ̃. Gbãe nye ma. Eye evelia nye be ele na mí be hafi me Mawu ƒe nuku ma wòwu ɖe míaƒe agbe me, ne wòatsi, ne wòate ku adodioa, ele na mí be míalé be na nuku ma tɔxɛ aɖe to si me míalé be na gbedodoɖa ƒe agbenɔnɔ gbe sia gbetɔ. Kristotɔ ma na anyi yi ke nu ma ke ma do gbe ɖa le ŋkeke aɖe kpe me o. Ele vevie be míatsɔ beléle tɔxɛ aɖe na gbedodoɖa ƒe agbenɔnɔ. Eya nye ma. Evelia nye be ele na mí be abe nuku yewo wu ɖe anyigba me ne be ŋdɔkutsu ne wòanɔ ekpɔm ne wòatsi viɖea, ele na mí be míatsɔ lɔlɔ̃ alo bubu tɔxɛ aɖe na Ekarisia kɔkɔe alo míalɔ̃na ado na go kpakple Aƒetɔ la ne woɖoe zi dzi le Ekarisia ƒe ataro dzi. Eye ne míaɖe egbe wuwlui yi ke anye egbe yi ke atsyɔ nenem ƒe nuku yiwo wowua dzia, ele na mí be míaʋuna nu vɔ̃ gɔme edzi, ale bena nu vɔ̃ ƒe gbelului mɔa megatsɔ enuku yie wowu ɖe mía mea dzi o. Eye be ne nuku yiwo woƒã ne wòate ma tsi nyuie, ne maŋe le mɔ dzi o, ele na mí be míaɖo fada yi ke anɔ míaƒe agbe me, adzɔna mɔ na mí, ale bena Satana megava ne wòava ŋe mí o. Eye be ne míatsɔ awu numɔwo katã nua, ele na mí be míanɔ Mawu nya me tom edzi, anɔ Mawu nya hlẽ edzi, ema akpe ɖe mía ŋuti be enu yiwo katã míewɔa, woate ma ɖo ʋunukpe aɖe, eye míasẽ ŋu atsi, atse ku. Eye nye be le kutsetse ma me nye be míato alɔdzɔe gãgãwo, ale bena xeviwo ate va kpɔ anɔ míaƒe ati yiwo alɔdzɔe yiwo míatoa, woate va nɔ wo dzi. Xevi mɔa nye mía nɔviwo yi ke ne vevesese le akɔdzi na wo, yi ke ne heligheli le akɔdzi na woa, woate ava mía gbɔ, míaxlɔ̃ nuwo, aƒo to ɖo na wo, afia nuwo, ana mɔkpɔkpɔ wo le xɔse me. Eye enu etɔ̃lia ne nye vevietɔa, ye nye bena abe kristotɔ enea, mí magblɔ be míexɔ Kristo, míele be nam Kristo kpoa evɔ o, be Mawu ƒe nya alo Kristo ƒe nya dzime ƒe nya ye, dzime ƒe nya ye vɔa, ele na mí hã be míanɔ hatsotso aɖe me, ele na mí be míanɔ habɔbɔ aɖe me, ale be míate ma nɔ míaƒe gbɔgbɔme ƒe nu yiwo kadodo yiwo ne le mía mea, míate anɔ ma ne mía nɔnɔewo, míakpe ɖe mía nɔnɔewo ŋuti agatsi le xɔse mo. Kristotɔ ɖeka menɔna agbe me o. Ele vevie be abe kristotɔ enea, míanɔ habɔbɔ alo hatsotso aɖe me, anɔ mía nɔnɔewo nyim, anɔ nu xlɔ̃m mía nɔnɔewo, ne míate ma tsi le xɔse la me. Nɔviwo, kɔsiɖa ya katã mea, wonɔ nu ƒom tso ale ye míaxɔ Mawu ƒe nya, ale ye míaɖe asi Mawu ƒe nya ne wòawɔ dɔ le mía me, ne míate ma tse ku nyuia.
Mina míabi Aƒetɔ la be wòakpe ɖe mía ŋuti. Enya yiwo míese le kɔsiɖa ya katã mea, megaɖe asi wòanye dzrodzro le míaƒe agbowo me o, vɔ ne kpe ɖe mía ŋuti, míate ŋu atsɔ wo, alé be na wo, awɔ dɔ tso woawo ŋuti, ale be míaƒe kristotɔ ƒe agbea ne wòatse ku, ne wòaɖe vi, hena ya ŋutɔ ƒe ŋutikɔkɔe kple na míaƒe lugbɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Ne wo kafi Yesu Kristo. Père tout-puissant et miséricordieux, qui montre ton amour pour toute la création, nous nous présentons devant toi pour demander une maîtrise rapide du coronavirus qui ravage actuellement notre monde. Écoute avec bonté nos prières pour ceux qui sont touchés par le virus dans les différentes parties du monde. Donne la guérison aux malades, la vie éternelle aux morts et la consolation aux familles éprouvées. Nous te demandons qu'un traitement efficace contre cette maladie soit rapidement trouvé. Nous prions pour les gouvernements et pour les autorités sanitaires afin qu'ils prennent des mesures appropriées pour le bien du peuple. Veille sur nous avec sollicitude et pardonne-nous nos manquements. Nous te le demandons par Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Nya yedi kple vɔsanu dzɔdzɔ, hadzidzi alɔfave blagbevɔ emilia 220. Nu siwo katã mawɔ la, mawɔe abu Mawu ko. Mido gbe ɖa nɔviwo bena mí kple miaƒe vɔsa nadze Mawu tɔ ŋusẽtɔ la nu. Mawu dɔmenyotɔ gã, ewu amexɔxɔ la le to makɔkoe tso akino me, eye nèwɔ ame yeye ɖe wò nɔnɔme nu, na be míaɖɔli míaƒe agbenɔnɔ, ale be míate ŋu adze nuwò le esime míetsɔ nublanuikpɔkpɔ kple ŋutifafa ƒe vɔsa le na wò to Kristo míaƒe tɔ la me.
Le Seigneur soit avec vous. Élevons notre cœur. Rendons grâce au Seigneur notre Dieu. Nyateƒe edze eye wodzɔ esɔgbe eye wònye ɖeɖe mi be míade akpe na wo tegbee le afi sia afi. Aƒetɔ tɔ kɔkɔe, Mawu Ŋusẽkatãtɔ mavɔ, ame kɔkɔewo ƒe ƒuƒoƒe ƒoa mla wò, elabena ne èdo woƒe dɔ nyuiwo ɖe dzi la, wò ŋutɔ wò nunanawoe nèdo ɖe dzi. Èna woƒe agbe nye kpɔɖeŋu na mí, woƒe hame nye ƒome na mí, woƒe nyaxɔɖeamenu nye ziɔ ɖe nukpe na mí, ale bena ɖasefowo hã gã sia nado ŋusẽ mí, ne míaʋli ʋiʋli si woɖo na mí la aɖu dzi, eye mía kpli wo míaxɔ dziɖuɖu fiakuku la to Kristo míaƒe tɔ la me. Esia tae mía kple dziƒodɔlawo kple dziƒodɔlagãwo kpakple ame kɔkɔewo ƒe habɔbɔ manyahlẽ la, míele kafuha dim na wò hele gbɔgblɔm madzudzɔe bena o Aƒetɔ, kɔkɔe nyenye ɖe sia ɖe dzɔ ƒe vavã ele kɔkɔe. Kpɔ ɖa, gɔŋsananawoe nye si míeɖe kuku, wo gbɔgbɔ la ƒe avu nedzra ɖe wo dzi, eye woawɔ wo kɔkɔe, ne woatrɔ zu mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu na mí. Eya ame siwo tsɔ ɖe asi le esime ya ŋutɔ lɔ̃ be yeakpe fu la, tsɔ abolo, eye wòde akpe ŋe me, eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale: mixɔe, ne mi katã miaɖu. Vavã, esia nye nye ŋutilã si woatsɔna ɖe mia ta. Nenema ke le nuɖuɖua megbe la, wòtsɔ kplu la hã egade akpe, eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale: mixɔe, ne mi katã mianɔ. Vavã, esia nye nye ʋu ƒe kplu, nubabla eye mavɔ la ƒe ʋu, si le kɔkɔ ge ɖe anyi ɖe mi kple amewo katã ta hena nu vɔ̃wo tsɔtsɔke. Miwɔ esia atsɔ ɖo ŋku dzinye. Kpɔ ɖa xɔse kple amimasia lolo. Aƒetɔ Yesu lɔlɔ̃tɔ, míele gbeƒã ɖem wò ku la, míaƒo mla wò tsitretsitsi va se ɖe esime nàtrɔ ava. Esia tae wò Aƒetɔ, míele kɔnu sia wɔm hele ŋku ɖom viwo ƒe ku kple ƒe tsitretsitsi la dzi, eye míele agbebolo kple xɔxɔ ƒe ku la tsɔm na wò, le akpe dam na wò, ɖe ale si nèkpɔ be míedze atɔ ɖe wò ŋkume asubɔ wò abe nunɔlawo ene la ta. Aleae míele kuku ɖem na wò le bɔbɔenyenye me be mí ame siwo akpɔ gome le Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu me la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la naƒo mía nu ƒu ɖekae. Aƒetɔ, naɖo ŋku wò xa si kaka ɖe hebro la me la dzi. Na woazu blibo le lɔlɔ̃ me,
le ɖeka me ku míaƒe papa Francisco, míaƒe episkopo Nicodemo, kpakple ame siwo katã le dukɔa kplɔm la. Megaɖo ŋku mía nɔvi siwo ku hele alɔ dɔm le kpɔkpɔ me na titretiti la, kpakple ame siwo katã trɔ megbe le womblakpɔkpɔ me la dzi. Xɔwo le ŋkume ƒe kekeli la me dzro. Azɔ míele kuku ɖem ɖe mía ɖokuiwo ta, kpɔ nublanui na mía dometɔ ɖe sia ɖe, ne míadze akpɔ gome le agbe mavɔ la me kple Maria ɖetugbi la ƒe Mawu ƒe nɔ yayratɔ la, esrɔ̃a Yosef kɔkɔe, apostolo yayratɔwo kpakple ame kɔkɔewo katã, wo ame siwo le yewo katã me la, nɔ agbe le wo lɔlɔ̃nu la nu, eye to viwo Yesu Kristo me la, míakafu wo aɖe ŋuti kɔkɔe afia. To Kristo me kpakple Kristo ɖe Kristo me la, bubu kple ŋuti kɔkɔe ɖe sia ɖe li na wo Mawutɔ Ŋusẽkatãtɔ la, le gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ɖekawɔwɔ me tso mavɔ ƒe yi mavɔ. Abe ale si míaxɔ la kple Mawu ɖoe, xlɔ̃nu eye wòfia mí ene la, míedo dzi le gbɔgblɔm bena míatɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu nekɔ, ne woawɔ lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wòle le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ƒe nu, sigbe ale si míetsɔ gbena ame siwo da vɔ ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o. Aƒetɔ, míele kuku ɖem na wo be nàɖe mí ɖa le vɔ̃wo katã gbɔ, nànyo dɔma na ŋutifafa mí le míaƒe agbeŋkekewo me, ale be to wò nublanuikpɔkpɔ kple kpekpeɖeŋu me la, míavo le nu vɔ̃ si me ɖayi, anɔ dedie tso xaxawo katã me, mí ame siwo le yayramɔkpɔkpɔ kple mía xɔla Yesu Kristo ƒe ŋutikɔkɔe ɖeɖefia lalam. Aƒetɔ Yesu Kristo, wòe gblɔ na wo apostolowo bena, megblẽ nye ŋutifafa ɖi na mi, nye ŋutifafae me na mi, megakpɔ míaƒe nu vɔ̃wo ɖa o, ke boŋ le ŋku ɖe woxa la ƒe xɔse nu, nànyo dɔma na ŋutifafae, eye nàƒo nuƒo le wo ŋutɔ ɖoɖo la nu, wo ame si le agbe hele fia ɖum tso mavɔ ƒe yi mavɔ. Aƒetɔ la ƒe ŋutifafa nenɔ anyi kple mi tegbee. Le Kristo ƒe lɔlɔ̃ me la, mina ŋutifafa ƒe dzesi mia nɔewo. Mawu ƒe alẽvi. Mikpɔ Mawu ƒe alẽvi la ɖa mikpɔe, eyae tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃wo xe yi. Yayratɔwoe nye ame siwo kpe be alẽvi la ƒe nuɖuƒe. Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu ne dzra mí ɖo ɖi na agbe mavɔ la. Kristo ƒe ŋutilã.
Nɔviwo, míabia ŋkeke ƒe dzidzedze nyui ne mía dometɔ ɖe sia ɖe loo. Aƒetɔ la nekpɔ mía ta eye wòaɖe vɔ̃ ɖe sia ɖe ɖa le mia gbɔ. Aƒetɔ la nenɔ kple mi eye Mawu tɔ ŋusẽkatãtɔ tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe yayra neva dze mia dzi eye wòanɔ anyi kple mi tegbee. Mísa la woe nu mi xe le ŋutifafa me.